Bible study kikup ding a pen a diakdiak in ah ei tulaitak pen bangte pau le transition hi in ah khanglui mi pawlkhat om in ah, tua ciang a vanglak kote pawl khangthak la hi lo deuh, khanglui la hi lo deuh ci khat. Tua ciang khangthakte ci dan khat tulaitak a i khangthakte maw, ei khang thum kigawm a kikhawlkhawm lilia i hih manin ah i Lai Siangtho teizia a omzia pen i tel lohna hangin ah, tuni a i kikup ding pen i upna i pensak lo ding, i upna i nawngkaisak lo ding cih bulphuh nuam ing. Bang hiam cih leh Lai Siangtho teizia pen hong kilamdang in ah tun zong pawlkhat, mundang gen ta kei leng ei pawlpi sungah zong pawlkhatte in ah i tel khit loh manin ah, bangci dei a Lai Siangtho sim dan khawng zong i thadah in, tua tak ciang koi bang dan hiam cih i lungmanna zong tam mahmah, tam mahmah hi. Tua manin ah tua tomcing tuni kikum nuam hang a Lai Siangtho tangte sangin i Lai Siangtho bu paizia. Hi in ah tu, kei kaikhawm ciang hong kaikhawm, hong gen ning in ah. Sorry, hi lam mai a nehsak nai ni. 1915 kum in ah Khup Topa in ah Mate Lai Siangtho hong teisak hi. 1915 ma suak bel om kei buang ni aw. Khup Topa in ah Mate Lai Siangtho bu bek hong teisak in ah, ei Zomite in i neih masaksak, i neih masak pen Lai Siangtho bu hi in ah, kei ka theih ciangah ka pu ka pa i ka pa in ah hih Mate Lai Siangtho a kigelhna nei lai hi. A kigelhna maw, i saun zong hi tangmel kei, laidal ah cian phamel, bangci dia laidal sah phenphan hi in ah, i khut khawng tawh kigelh kei hi mai viaw. I tula dan a i iPad khawng cih thadah maw, khut khawng tawh kigelh Lai Siangtho hong teisakna tua khat, a bucing ahi peuhmah lo pawlkhat mu ngei ing. Tua pen kei ka muh ban loh ka pu i a zat Lai Siangtho hi ci in ah kei ka ciaptehna hi in ah, tua pen koi lam tung hiam zong thei khang in ah, a iang mu ngei ing cih pen ka mangsia khiat dan hi. Ei sungah zong tua dan a mu ngei om kha ni. Mate Lai Siangtho 1915 kum in ah Topa in hong teisak in, 1931 kum tak ciangin ah Mualtung Thuhilhna ci, Mualtung Thuhilhna, sia siamahte khat in gen vua leh Mualtung Thuhilhna koi sung om ahi a leh interview pak dih ni. Koi lai e? Mate lian bangzah e? Mate lian 5. Lungdam hang ei. Mate lian 5 sung maw? Mate lian 5 sung a Mualtung Thuhilhna pen, Mualtung Thuhilhna, Mualtung Thuhilhna pen, a kin mahmah zong om ni, Laipian pau, Laipian lai tawh kitei hi ci. 1931 in ah Mualtung Thuhilhna pen Laipian lai, Khup Topa i hong hilh, hong piak, hong guat lai tawh hi lo in ah, Laipian lai tawh 1931 in ah Pau Cin Hau lai tawh kitei hi ci in ah, kiciamteh hi. 1932 tak ciangin ah Khup Topa in ah, Khup Topa in ah Thuciam Thak, Khup Topa in ah Thuciam Thak hong teisak hi. Thuciam Thak i cih pen koi pan, koi kikal hi pak a? Mate panin ah Mangmuhna dong Thuciam Thak hong teisak in ah, tua sungah a huh khat na om se ve. A thei om hia a huh? Sia Vial Nang in huh maw? Sia Vial Nang in ah huh in ah. Sia Vial Nang in huh. Sia Vial Nang in huh in ah, Sia Vial Nang pen En Seng Kawl laisang pan a man ahih manin ah, i Lai Siangtho masate pen Kawl aw tam ahi ve. Maw, Kawl aw. Kawlten Thuciam Thak bangci lawi a sim dih ni le mipiten maw? Gen dih ni. Mate, Marku, Luka, bang e, Johan, Kawl lai kihilh bel i sam khang maw? Hih bangin ah Kawl lai sangah Mate, Marku, Luka, Johan ci-a kisim ahi ve Kawl Lai Siangtho. Kawl Lai Siangtho pen kua in hong gelhsak e, kua in teisak hi pak a? Sia Judah Tan, Doctor Jackson in ah Kawl Lai Siangtho hong teisak ahih manin ah, hih banga a kisinna munah sang a man Sia Vial Nang in ah, Khup Topa in ah ei Zomite adingin ah Thuciam Thak Lai Siangtho hong teisak ciang na na huh ahih manin ah, Sia Vial Nang i huhna tungtawnin ah, ei i Zo Lai Siangtho i lawh dan honkhat hong kibang ahi ve maw? Tua ahih manin ah, Sia Vial Nang i a huh, Khup Topa i hong teisak Lai Siangtho bu pen ken khat na ngah kha cih ciat ding ei. Tua pen a sim ding maw? Siama Man Lek maw? Siama Man Lek in ah hong sim dih leh, tua mai-in ah khat maw? Khat, Lai Siangtho sunga Christmas hun tak ciang i simsim bang hi pak a? Ha? Bang e? Nungak khat ngai ne. Ha? Nungak khat gai in i cih cih. A mun koi lai a omna? A mun koi lai pak a? Ha? Isaiah e. Lungdamna thubu sungah. Matthai lian 1 neu 20. Mate. Mate lian 1, a neu 23 maw? Mate lian 1, a neu 23. Siama Man Lek in nong sim diam? Mate lian 1 neu 23. Mate a lian 1 a neu 23. En un, nungak khat gai ding a tapa a nei ding hi. Tua a tapa a min Emmanuel lah kici ding hi, a ci hi. Emmanuel lah a khiatna in eite tawh Pasian. Tua ciang a om hi ve. Emmanuel lah ci ven maw? A malgawm dan koi bang a ngen dih? E M A N U. E M A. N U A. N U A. I L A. N U. A I L A. A I. A? A. A I L A. A I. E M A N U A I L A. L A. Emmanuela. Ai maw, ai na. Kawl lai in ah Emmanuela a dih ni. Emmanuela. Kawl aw pan a lak a ti cia ia. Emmanuela. Emmanuela. Kawl aw pan a kilai ve. Ai na. Tua leh Nau Song Paw. Nau Song Paw kuan sim ding? Nau Song Paw, ya, Sia Thang Bawi in sim o, hehpihna tawh. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Spelling nong gen diam? E M M A N U E L. Emmanuel. Emmanuel. Hi na, Mate pen koi banga kigelh a, Sia Thang Bawi? Matthai kici. A malgawm nong gen dia? M A T T H A I. Matthai. Tua leh Sia Cin Cin, nang nong sim leuleu diam? Mate lian 1 neu 23. Matthew a lian 1 a neu 23. Matthew ci pah lian ve le. Tua nungak bit gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. A khiatna in eite tawh Pasian omkhawm cihna ahi hi. Lungdam ei le, a malgawmte hi nawn dah ni na. Tua ciangin ah, Siama Ciang Bawi in ah nong sim diam? Mate lian 1 neu 23. Matthew a lian 1 a neu 23. Kamsangpa in, ngai un, nungak siangtho khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi, a ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Lungdam mah ngei leh. Tuna dan hi inah Kawl Lai Siangtho pana a kitel, a kiteisuk hi in, hih banga a khang khin saten ka lei uh laih zo nawn lo. A laimal a kilaihlaih hang ka lei uh laih zo nawn lo. Maw? Tua ahih mana Sunday school sia siamahte inah, sorry, Sunday school siate, sang naupangte inah, a bang e lai sim leng a mal a tuam, siate nong lawh dan uh a mal a tuam, koi bang dan hi ci lungmang mahmah uh ei ve. Ahi na sang naupangten. Tua hi cianga, na lung uh a man loh ding uh maw, tua hong telsak nuam ing. Bang hiam cih leh i lesson bu sung ngiat ah zong hih dan mah kigelhgelh lai ei ve. I lesson bu zong ki-update zo lo inah, Khup Topa i hong teisakna dan mah inah kigelhgelh lai hi. Tua ahih maninah, khangthakte inah nong telsiam ding uh maw. Tua cianginah tua i Lai Siangtho bu zat ngeingaina a tamzaw thamtham i zatna Matthai hong kici inah, ahi zong a thakte inah Matthew ci leuleu hi. Matthai i cih leuleu pen hihte sungah maw, Matthai, MATTHAI. Matthai leuleu pen bang hanga Matthai hong piang hiam cih leh, dena zong bel gualsuk mah phot le hoih mah den phawk ei. Zom mai ni inah, Khup Topa inah hong patsakna pan Mate ciang hi in, tua tak cianginah hong kipuahpha toto inah, bang bai zongin ci inah, hih pen bang version hiam cih leh Today English Version. Today English Version pana hong kitei hi inah, hih pen i Falam, Khalkha, Tedim teng maw, ei Zogam a Chin State a om teng inah i min lawh dan kibangsak nuam thukimna nei inah tua pana Matthai a hong laih uh inah hih TV tungtawn mah inah hong tei uh cianginah i vekpi a i Matthai hong hi ngeingai inah tua dan hong suak kik inah, ahi hang Matthai ci a kigelh hang i sim tak cianga Mate mah kici ci ei ve. Ahi a leh, Matthai a cite pen a kigelh bang tektek a a simte bek inah Matthai kici inah, ahi zonginah i kam i kama a lot ngah, dena ka gen mah bang khanglui mi laisam lo a vang la kote pawlpawl in pen ahite tawm ci khat nana lap man kau ciang ua, a Lai Siangtho bu a ka lap man lo huang, lesson bu a na kilap man e man, Mate man nana cici ung. Tua ahih manin Mate ka ci uh ciangin no khangthakte inah lamdang nong sak loh ding uh maw. Hih sungah a version a kilamdang bek hi inah, i lawhna mun, hih a mun a kibang. Tua ciangin hih Emmanuel a cih pen Kawl lai pana a kilet ahih maninah, no Mang lai tawh a enkhawm theiten, Kawl lai tawh enkhawm theite a dinah bangmah lungman nading om lo, Lai Siangtho pen muanlah nading bang om lo hi cinah khangthakte a dinah hong gensawn nuam ing ei. Dotna pak om hiam o? Zom lai ni maw, kitel mah tawh. Tua ciang 1964 kum cianginah TBA inah, Tedim Baptist Association inah, late hong tei hi. Late maw? Late bek hong tei inah. Late hong tei in 1977. 1977 kum tak cianginah Ya, Khup Topa i hong tei, Thuciam Thak le TBA te tei late kigawm in ah, Lai Siangtho bu a kihawm masa penpen. Ya, Siama Man le kitawi pen hi, a sangin ang lam, lam to bo. Hih pen ei Zomite laibu i neih masak penpen laibu hi. Thuciam Thak le late a kigawm hi in ah, bu 4000 a kikhen hi in ah, pek nih le ham uh a kizuak hi tua hun in ah. Kawl sum maw, dollar hi lo. Bu 4000 kikhen hi tua lai. Hi in ah pek nih le ham uh hi in ah, ken bel dollar 50, Sia Mung Tawng khia kut cih taka ka kut hi in ah. Hong pia liamliam sam maw. Hi in ah tua dan. Ei Zomite Lai Siangtho bu le neih masak maw. Lungdam ei le. Tua ciang 1983 kum ciangin ah, dena i gen, hih ciangciang a pen MATE mahte kici lai. 1983 kum tak ciangin ah Today English Version kipan ta. Today English Version kipan ta in ah, tua pan a Matthai hong kipan ta maw. Matthai cihte, Mark, Luke, Johan cihte bang hong om nawn lo in ah bang ci a, Johan cihte pawl maw. Johan, tua ciang ah, a tuamtuam ci ni maw, tua i bang, tu laitak i neihte hong kipan ta in ah. Ahi zongin ah, 1995, 1995 kum ciangin ah, deihtakin hong kiprint kik maw. Hih sunga kiprint sate pen sauvei khan lo, a kawm zong hoih lo in ah, a dang version dang, a thak reverse zong hi lo in ah, hih kiprint kik hi in ah, hih kikal bel bangmah kibehlap lo, bangmah a dang om lo in ah, hih 1995 kum a a kiprint pen bel kei neih pen hi, 95. Hih ken nei lai kai ve, 95 maw. 95 kum a pen ken nei in ah, savun tawh deihtak ka tuam in ah, tua pen tun i zuakte hih dan lilian hi. Tua i zuakte maw, 1995 kum a i zuakte hi in ah. Late number 23 tang khatna khat in nong sim uh diam? Sia Thang Boih maw? Sia Thang Boih nong sim dia, Late number 23 tang khatna. Topa pen tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Hih pen i pian cil a kipan a i simsim i zakzak. Late number 23 tang khatna hi in ah. Nung lam deuh a nausong paw pen bang a ci ta maw, Sia Khai Boih nang nong sim ta maw? Late number 23 tang khatna. Hello. Topa pen tuu bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Tawmcik khat hong kilamdang leuleu maw? Tua ciangin ah, Siama Cing Khek nang, Late number 23 tang khatna. Topa pen tuucin bangin hong cing hi a, kisapna teng kicing ta hi. Lungdam ei, hih Siama Cing Khek i tawi pen bel Khup Topa i lai hong piak kum za cin phawkna a kibawl hi in ah, hih panin ah tawmcik khat kipuah pha deuh in ah, Sia Khai Boih i hong a tawi pen maw, tua hi leuleu. Tua i theih ding. Tua ciang, Sia Mungpi nang Late number 23 tang khatna nong sim leuleu diam? Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Dena Sia Thang Boih a tawh kibang hia? Bang lo. Ha? Kibang lo. Kibang dektak maw? Kibang dektak hi in ah hih. Sia Mungpi nang a sang deuh a nong lak dia, a sang deuh na. Hih laibu i nei hia? A kawm Hilhcian bu maw, Hilhcian bu. Hih pen Revised Standard Version kici in ah. Hilhcian bu pen Revised Standard Version ci in ah. Hilhcian bu tawh kithuah in ah, bang kum a kibawl hiam cih leh. 1977 kum a a tei a kipan hi in ah, a hiang 2007 kum ciang hong kihawmkhia zo pan maw? Hilhcian pen kum tampi tak a kithapaihpih hi aw. Hilhcian laibu. Tua ciangin ah Siamah Nuampi nang nong sim lai diam? Maikhuat tawh, maikhuat tawh. Topa in tuu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. A kilamdang hiam a? Kholo nang a kibang hia? Kibang lo. Siamah Nuampi a pen India i, India Zomite a hi leuleu hi. India Zomite a hi na. Amau a pen, amau pen, Mate pen bang ci a ci, Matthew ci leuleu, Matthew. T T ding hi lai. MITTI. MATTIU. MATTIU ci. Hih pen Matthew. Matthew. Matthew pen ei i Zo awsuah tawh Matthew ci a a gelh uh ei ve. Hi na Matthew i ci zong, Matthew na ci zong phamawh kei mah tawh. Hi na i buai lo, buaihuai lopi, i buai kha ding, i lunghimawh man hi, na ci uh hia. Mate i ci zong bang phamawh ding mah tawh. A zong suang bel ci kei ni aw. Tua dan khat, tua dan khat hong kisam vak in ah. Siamah Ciang Boih, nang khat nong sim leuleu diam, bang a le sim. Nang a Late om nai lo. Nang a bel thak lo lai zen ai ciang a. Nang bang khem, Johan a lian 3 neu 16 nong sim dia. Johan a lian 3 neu 16 maw. John a lian 3 a neu 16. Bang hang hiam cihleh Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin khat bek a neihsun a Tapa hong pia hi. Tua Tapa a um mi khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Lungdam a ngei mah tawh. Tua Tapa um mi khempeuh in a kisia lo a nuntak tawntungna ngah nading ahi hi ci ven maw. Siamah Cing Kheng nang Johan lian 3 neu 16 nong sim leuleu diam. Man kon ta ngei. Johan lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. A hong itna a hong lak hi, hi kai mah. Hi na, ko hun dana pawl ci ni maw, a vang lak lai pawl, khanglui la ban lo, khangthak la hi lo deuhte pawl in pen tuna dana hong kitei tak cianga ka lung uh mang e. Ahi a, ka lung uh mang e ve. Ahi a, lungmanhuai lo dana hi pen Today English Version pana a kitei hi na. Tua ciang hi pen bel Zokam Standard Version maw, Zokam Standard Version hi na. Tua ciangin a Sia Cin Cin a pen Zokam International Version hi na. Ahi a version a kilamdang bek hi na, a thu kitukalna kilum le cih bang peuh om peuhmah lo. Kammal lawhna dan, gentehna pawlkhatte na, bang hang hiam cih leh cih nop i sak mah va, khangthakte na, a hangin cih khong nuamsa pian se ve mah tawh. Ahi a le. Ahi kei leh a ci nuam mah va, ahi keh cih khong nuam a sa om se ve maw. Tua dan khong a, ahi hangin cih ko pawl nuamsa, ahi hang a, khangthakte na, ahi hang cih khong nuamsa se na ve. Tua dan a, a version hong kipuah pha toto hong suak in a, a tom in a, ci lehang, hih i Lai Siangtho teizia, a kilamdang, a kitukalh bangmah om peuhmah lo in a, i khangthakte in zong ko i en gega kong sim ciang aw tuam hong luan hangin a, a lamdang a nong ngaihsut loh ding uh maw. Tua a kitelgen nuam hi ang ei. Ton nop pak om dia om ken, om nawn kente maw. Lungdam mahmah ei, Sunday School sia siamahte lungdam i ko nai khut beng zia ni.